Bismilláhir rohmánir rohím. Aijja 21 tarík Epril 2025. Ónorare Rohingya NCM ottú foila cúrur mazé Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dekó de ibá uggwá Mog bagi. 17 taríkka, 18 taríkka ibá de asé uggwá faní kéla soli giyói. Bormar mazé faní kéla ibár giyan ó goré, faní kéla no bana, tuan óiye de tálla, busal giyé de tálla, beci manúic mori giyói, perecani, fuain suain de galaiyé, ítara kissú nai hoiyóre. Tó Mog hínottí Bangladecór maincóre añára ekkán barbar hotá hoi, tuáñralla Mog hín azab. Ítara ki hoó, añára 5 minitor bútore beggín hái felaiyum. Añára 2 gónta laibo de, iín beggín háite. Lekin cómoye, cúzuke cót bebohár. Tóile thaime buzá, thaime hoibó, thaime buzáibo. En hoilam ítarare age age zage za hoi. Aziya Mog bagir Bangladec sábdan ói no fare. Iín óilde Mog bagiya. Ei Mog bagi iín, Mog bagi iíne ki gorédde yían beggúnottú zana foittó. Beggúne no zane. Yar bade Dhaka biccobiddaloyar mazé kuk fonná foriyóre neille de uggwá sammor fua Kuki Cen buli hoó, íte uggwá part goijjé eçé Bandorbonot. Unti Nagaland, Tripura, Tibbot, Monipur, Lonipur, ei elakar ziín niki bagi asé Indiyar ekulor, iín táke de ó Bandorbonot. Arkanor bagi táke de ó Bandorbonot. Bangladecor bagi táke de ó Bandorbonot. Hondilla cúzuk. Tái na? Tó ítara yar age yó bout hoilam, Bangladec hoódde cis yíanore Chatgaon, Tripura, Tibbot, Nagaland, Monipur, ó wagaira zaga hín. Ítara ekkán zaga age loibo de, iín bekkún ekkán dec banaibó, Mog raijjo banaibó. Ítarar sistem hoçé só, kiyá bagi beggín eçé de. Hoçé mura yíanor mazé. Ítara ekkán zaga yíanore ítarar zaga buli hoiyóre Bangalor mazé Awami Lig sorkare yían bandor ókkolor zaga en hoiyóre sira gorí diyé. Murar bandor ókkolor zaga. Toi bandor ókkolor zagar mazé eçé ítara endilla kanun banaiyé, héçe musolmane zaga loibolla, musolman táibolla, honókkan ki nai, cúzuk nai. Musolmane zaga zomin loi no faribó, ítarar namor mazé bana bandore loi faribó de. Bandor mani híin eri. Tó héçe okulor bagi, ekulor bagi, ekulor bagi, beggún aiyóre yomma zomo. Ítarar takot óiye de Bandorbon yían. Bangladecore ítara mane ekkán sammonot mazé hodún manúic uçí táikke. Endilla buzé. Añára 10 minitor bútore Bandorbonot boiyóre guñça Bangladecore toba gorí di fariyum. Ítara ekkán héndilla báfiyóre boi táikke. Kiyá ehón teknolojir zobana faribó de yían ói. Faribó de híyan ói. Ítara báfer, ítara hoódde manúic iíne ki goríbo? Iín to añárar bolor tole. Añárar Bangal ókkole muti dile Bandorbon yían dhufi zaibo goi. Lekin Bandorbonor bandor ókkole hoódde ki, bandor mani, eçe Mog sammo ziín asé, iíne hoódde ki, añára usolor mazé tuáñrar mutaniye ham no óibo. Tuáñrar mutot mazé tuáñra dhufi zaiba goi de. Añára usolot, ene, iín moka. Tó añára usolot, tuáñrar mutat mazé tuáñra dhufi zaiba goi de, tuáñrar marar mazé. Kiyá usolor mazé bum maillé no za, guli maillé no za, faní uçíle no za. Héçe mura iínoré ítara kúndi kúndi zal zal gorí felaiyé, mehénnot gorí. Tóile apki Arkanor noiya gorí faní kéla zibá aiccé, Arkanor zedún bagi ókkol asé, dehón na eçé, Arkanor faní kélar sistem yían eçé uore tuli diyé, iín Arkanor faní kéla buli hoi. Eçé doñr doñr singar ókkol aiccé, Mog singar. Tó ze hálot eçé banaiyé, eçé Bangladecor montri ministar ó házir accíl ítarar hóti. Ar hoódde fridom decor mazé goríbar surot asé. Fridom decor mazé goríbar surot tákile endilla ekkán cúzuk no táke. Hondilla cúzuk, endilla cúzuk. Ar hodún bagi arekkán decót aiyóre, eçé enguriyóre kessú gorí faron, yían mani hítarar dec, ítara toba ói giyói de yían ítara yó zainné. Ítarar dec toba ói giyói de yían hítara yó zainné. Tóile yé ítara cis híanoré hoddúr nozore sar. Dekó dóile, aijjó honó karigor nái. Kanun hálla duniyai agagurat mazé musolmanolla. Kanun hálla, duniyai agagurat mazé hálla, musolmanolla. Musolmanor decóte musolmanolla, kaforor decóte musolmanolla. Bazi ókkol. Karon hotár hotá ar iya. Bangalor mazé só, Rohingya iín hodún musolman. Óito ítara kessú goríbar cúrot nái, uitara aiyóre naser. Hoçé Boricálot Mog asé héçe banaiyé. Iín Bandorbon, Thansi hoódde, Thansi héçe Bandorbonor mazé diyan sairgán, e Bandorbonot bandor ókkol táke de, diyan sairgán cóor asé. E Thansi cóoror mazé. Mane Thansir mazé. Toh, ítara yó musolman ziín asé, híin ó dórodde musolmanoré, ítaralla honó chance nái, kanun beggún taralla boinné de. Zedún musolman ókkol asé, híin beggún kanun hálla boinné de, musolman híinolla boinné de. Hé? Só noóile tuáñra. Iín enguriyóre kélai farer, duñri farer, Mog bagir, Isai Mog bagir. Mog bagir de asé, eggúa Mog bagi hoilé híinottú honó kanun nái. Bagi, bagi mani hóram manúic. Toh ítarar giya loiyóre arekkán decór sistemoré, arekkán decót aníyore ek kisimor gorí faron. Giya sára, ki, order sára, order sára. Añára de refugee hísabe, añára refugee life ji de, mani, Rohingya refugee hísabe refugee zindigi zendilla asé, héttora namor gorí fari diya. Iín athá de ma zobordosti goilló de. Goríbolla ejazot asé de hítarattú. Kiyá? Bandorbon hoó de yián Bangladece sira gorí taráre di félaiyé. Hottá ene? Bangladece sira gorí taráre di félaiyé. Toh, e diya híyanor uore hítarar zagar mazé hítara ziyán yián gorér diya. Mane, keéngorí goilló ar Bangalor ze musolman asé, musolman iíne yó bordac gorí roiyé. Sorkar kutnitir bútore ki gorér, kiyá sob ita Bangladec loibolla 10 minit no, tar hoóde 10 minitor bútore Bangladecóre rasta rasta gorí félaiye. Teknoloji endilla de. Chengot uggúa, Dhakat uggúa, Rajshahi uggúa, Borishal uggúa, ukkiya uggúa, ikkiya uggúa. Kiyá ere kula hale hono 200 kilomitar zaga no, 50 kilomitaror bútore beggún. 50 kilomitaror bútore. Te ehón de teknolojir modde saman in beggún asé. Te hísabe tará himmot gorédde ki añára no gorídde, tuáñrare ehsani gorídde, tuáñrare táito didde. Añára sailé tuáñra dibe. Hoddur himmot. Moge ki hoódde? Ehón teknolojir zobana, añára sailé, añára no gorídde aijjó. Arkan loi baade, yián loibolla kucíc óibo. Etto hoibó de ki Bandorbonot aiyóre itará kessú goijjé en hoibó de, yián bóliyore, itará de asé, Arkan loi baade goríbo en hoódde, yián ekkán ta. Aine, Usolot, Murat, intu mari, Dhaka cóor, Chatga, Borishal, 5 góntar bútore de asé, manúicor doriya banai félai faribó lour. Endilla de, ehón teknoloji endilla de. To lekin Bangalor ze fulic fiyada asé, ar sorkari sistem asé, iíne cis ibáre hoddur nozore sar, yián saito gile, cótot mazé 15 ódda no. 15 óito bóliyore itará aiyóre eçe gorí no faitto. Cótot mazé hítara 15 fisot udda de asé no sar. Saito bóliyore itará cis iínottú beggúnottú bon ói zaito goi. Bandorbon yiánore itará átot liyai faitto. Bandorbon yiánore, yáni itarar átot liyai faitto. Lekin no. Itara 15 fisot saádde mani yiáno añárar bongolor tolor zaga en hoi fara di roiyé de. Te ere BTR ore mari, fulic ore mari. Héçe zin army ta, de asé BTR fulic, border guard, BGB, hínore mare ere itara. Toi itara kessú no hoó. Yiántu, de asé hotodin age ya, 2, 3, 4 mac age tokriban, maillo de, BTR ore, army re maillo de. Yián tuáñra deikkó. Yián tuáñra army re maillo de. To itara nizam. Nizam hoódde bútotti ki karwai goillé, itara beci karwai gora foitto, yiánore, itara yiántu tíaiyore zato dec cóñço, cóñço decór uore beci karwai goríyore de asé, ítara uçé tíyai no fare fán, eilla ekkán kessú sistem ítarattú gorón accíl. Tará báfer hoddúr, buzér hoddúr cisánor uore. Tottún dóro uddá no, karwai nái. Toh tará yó añára ki goijjé bóle, tará ki goijjé, tará toh sorkare dec no loibo. Kebodar ti sorkar, sorkar Ruasu, ma Ruasu uggúa, ar asé, uggúa zara uri dito no sa. Toh uggúa chairman, member, MP, minister, ín, ítarar sini dibe na? Dito. Toh ítara hoóñtte eçé se cakot ziyóre, ítarar hána hóraf gorí der. Étalla ín eri dito no sa. Toh sailé ín satgar maincótti gora foribó. Ín cañçiyar maincótti gora foribó. Lekin cañçiyar maincé ín gorér né? Ahám hotá óiye dé eçé. Cañçiyar maincé ín goillé hamot de. Cañçiyar maincé ín goillé ítarar átottú dec neeli giyói. Bunda moroni mori zaibói. Añáráre ki gorí faribó no? Teknoloji estemal goríbo de hé mazé, ya uriyóre zaiyóre, Israile maredde, eçé aiyóre maredde, fous gorí aiyóre maredde, ya ítara de toh, plenor mazé sá aiyóre marer. Lekin tel hossa gorí, gorí intu sibi dile, ore foror gorí dile, ar plenor tel no forer. Ya Allah, zodi cañçiyare basai sáddo, cañçiyar maincór uore, cañçiyar maincé zimmadari adai goille, toh, iyan cañçiyar kontrolor mazé aile aibo. Noóile honó rasta nái. Baki raha, roiye añárar mazé. Añáraró zodi satgar maincé zodi sát der, mogor no dóile, tóile añára zar fóti fóti satgar giyói. Mazótte hoó añára 20, 50 lak, 60 lak, 70 lak koum así, híinore Mogó honór dhoilla atiyai no farer. Añára Bangalor zobin iyanore sóolat mazé ek lombor bót gorí zaiyóre añára muúnti zaiyóre tíyage, ikká hoçá aiyóre hoiyóre ki. Añárattú ekkán están luwa forer, ikká hoçá aiyóre hoiyóre. Lekin añára suzuk endilla gorí iín lodde híin no fai. Pablik hísafe zodi faileyó, sorkar hísafe añárar uore beca beci, de asé, Rohingya koumor uore saf beci. Iín sailé 10 minitot sóiya, mar hái iín loi soler de iín foto asé ya, 10 minitor mazé dóri felai fari. Lekin no dóre. Dóijje hare, añárar ibare dóijje. Hoto, to, añárar ibare dóijje de dóijje, añárattú hodún manúic nái né, añárattú hodún manúic asé do. Kiyá, Rohingya koumor bútore Mog beci. Nam musolman deri, Mog koum beci no né? But fuza gorer né? Moge but fuza gorer, koume Mog fuza gorer, endilla beci no né? To, iín ki? Añáre keén goijjé, etolla añí Mogor zat di di. Añár báiyoré keén maijjé, etolla añí Mogor zat di di. Añár báiyoré keén maijjé, etolla Mogor zat di de. Añáre zobin yián loi dito hoiyé, bisar gorí uitaré no dito hoiyé, añár bisar yián añí fai fán. Te añáre no de dóile añí torikka nái, añí uitaré Mogor zatot zaiyum boi. Te héinla Mog fuza goredde manúic beci asé. To hítara yó ítarar fóti de, etolla bóli añára aró nakamor mazé. Kamiyabi da asan suiye. Kiyá asan suiye de, añárattú manúic hodún asé de, añára ham goróinna. Añáralla duñroinna, añáralla moroinna, añáralla añçoinna. Toi yíanolla bóliyore, de asé, Moge gorédde yían, Bangalor fulicoré, Bangalor pablikore, Bangalor sorkarore zodi cis iínoré folu gorá bái faro, iínor zoriya añárar kiccú, de asé, dhal firai, dhal firaiya, tuáñralla musibot. Aiyér en hoilé ítara biccác goríbo, mogor no goittó saibo, biccác goríbo, no goittó saibo, tuáñrare modot goríbolla ítaralla hásorot goródde en hobo, ín e decítte en hobo. Tuáñrare modot goríbolla, zodi se ítaralla hásorot goródde, tuáñrare modot magódde tuáñra, yían hoibo ítara. Etolla, yíanottú basi táibolla bóliyore, ki gorá foribó? Yían gorá foribó hámaka. Honnán, añárattú ye, Satgar manúicor loiyóre, Satgar maincór loi. Añárattú ye, de asé ki nam hoó, zobin yián sóola foribó. Arkanor zobinó sóola foribó, Satgaró sóola foribó Rohingya koumottú. Etolla duni koum uggúa endilla kiccú hotá. Satgar dhoóñr dhoóñr neta ókkol asé, cis iín dahái, iínoré, bidiyo iín dahái, bekkúne bekkúne deikké. Moge Mog bagi zodi eçé bútore iín gorí faredde óile iín beggún beggúne deikké. Dhoóñr Mog bagi bidiyo iín beggúne dekíyore, iínor kissú decision ítara, iínor kissú de asé hal haliyot ítara loit fare, kissú system ítara loit fare. Toi ítarar fóti to onora duñri sujje no, noóile kissú óit fare. Kissú óit fare, incállah. Allah ye toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.